Bia kä mal kä Nuer TV. Ti kɔn kɛ jɔw mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔw banɛ liŋɛ nɔ, banɛ ruac kɛ kui̱ läri ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɔ, kɛ lär ɛ tɔ̱ go̱r kɛn lia̱ŋ kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Lär tin ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni, ko̱r kä Mɔtɔt. Wut ɛ tuɔk ko̱r kä Mɔtɔt, jɛn ɛ general mi cɔali General Wal Nyak, jɛn ɛ ram kɛl kɛ SPLA-IO ni wal cɛ rɔɔdɛ kulɛ woc kɛ SPLA-IO. Ca jɛ tiath ɛn i̱ tin kɔn tin la ji̱ kumɛ tin kua tin cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Cɛ cu decide ni ɣöö jɛn bɛ mac ɛmɔ bɛ jɛ yɔt. Ɛn mac ɛ da̱a̱n ɛn cɛ yɔt, ca cu nyɔk mi gam kɛ jɛ. Kɛ cɛ kumɛ IO cɛ jɛ yɔt kä gua̱thdan ti kɛ thi̱n. Cua wi̱i̱ juɔc raar, ɛ jɛn ko̱rdan ci tuɔɔk ɛnɔnɔ. Motive dɛ min tëë thi̱n rɛy Uror ka̱n tin wi̱nɛ mi go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ Nuäär in tin wi̱nɛ mi bɛ kɛn diaal bɛ kɛ naŋ kä kumɛ Kiir Mayardit kɛn mɔ cɛ dee gɔaa kiɛ ca jɛ dee nhɔk. Wa jɛn cɛ dee thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi bäär lo̱kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ cieŋ kɛɛl kɛ Nuäärä ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ŋuan la̱t kɛɛl. But instead cɛ gui̱ny jɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wut ja̱ŋkä mi cɔal kɛ Kiir Mayardit. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ko̱r kä Luŋucuk. Ɛnɔ, nɛmɛ mi ca lat ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä Wudiɛɛr, Luŋucuk County. Ɛnɔ, ko̱r ɛmɛ wa pan ci nɛy tin kɔn la dec ni SSPDF ɛnɔnɔ. Ci ɣöö kä Wudiɛɛr ci kɛn dec ni IO ci kɛn kɛ yuan mac. Kä lat kɛ jɛn ɣöö kɛn ci kɛn Wudiɛɛr payam. Gua̱thdan ti SPLA-IO ti thi̱n wa ci kɛn ɛ kɛp. Jɔw mi ŋut ɛ ka̱n ɛ confirm ɛ thuɔ̱k kiɛ kac, but nɛy ti kɔn ci lat ci kɛn ɛ lat. So min tëëk mi ba gak thi̱n ba ilɛ gak kɛ kɔr gua̱th ɛn bee kɔ ba jɛ wä jek. Ɛnɔ, mi ci thuɔ̱k walɛ thuɔ̱k, but wa cikɛ cop kä Wudiɛɛr. Min rɔ̱diɛn ɛ luäk bɛɛl kä Nasir. Luäk bɛɛl kɔn in ŋuɔ̱nɛ kä Nasir, of course, luäk gɔaa, but ram ci yɛ näk, cɛ yɛ näk, cɛ yɛ waŋ. Kä gui̱i̱c jɛn ɣöö ram ɛmɔ derɛ ji̱ la luäk bäni kɛ mi cami. Ma gua̱n tɛ̈r la lueŋ ɛn ji̱ cɛ dee la muɔ̱n ji̱ kɛ mi tëëkɛ kɛl. So bɛl ca ŋun kä Nasir ti a ŋun kä Wulaŋ. So ti ti go̱o̱r jɛn ɣöö bi community bikɛ rɔ̱diɛn naan kɛ kɛ. Kɔ kui̱c kɔn min ti rɛydiɛn, kui̱c kɔn min ti jiɛcdiɛn, nɔ, derɛ a kɛl. Min jɔak gua̱a̱th ɛmɛ dec ni SSPDF kä Akobo. Kɛn dec ni ti kɛ dec ni rɔ̱diɛn kual kä Nasir. So dec ni ti duɔ̱ɔ̱p dan kual kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Wa kɛn i̱ kɛn ala i̱ kɛn i̱ ka̱p ni kɛ buɔ̱m riwdiɛn kɛ Murle kiɛ Jɛpɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn i̱ tiɛɛni kɛ Nuääri. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn ɛnɔnɔ ala Nuääri tin te kä Akobo kiɛ kä Lowland, ala Low Nuer community. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Nuääri tin te kä Pangak, ala wä kɛn wä dee ram wä dhɔriɛn. Dec ni tɔ̱ cop kɛn 2027 kiɛ 2027 kɛ dup ran cä lat kɛ jɛ. Figure in tiɛŋ gua̱th mɔ. So nɛmɛ kual guic ni wä kɛn ci jɛn dan ɛn wä kɛ ci kɛn wä kɛ kukɛ wä dho̱rkiɛn kiɛ cakɛ no̱o̱ŋ gua̱n thi go̱o̱l kiɛ ka̱p ni kɛ buɔ̱m. Ba kɛn wa plan mi go̱o̱r kɛn wä dee kɛn Akobo kiɛ Low Nuer land dee kɛn yuan mac. So jɔw mɛ jɛn jɔw dan ca lat. Ɛn ban nyɔk jek mi rɔ̱diɛn cuɛ pär wä jɛn wä jɛn, bi nyuan i̱ kɔ̱kiɛn. Bia te mal, bye bye.